Pwysigrwydd siapia sŵn i mi oedd bod ni'n agor drws cerddorol i bobl ifanc gael arbrofi efo'u creadigrwydd I hunan. O gofio bod bob plentyn ddim yn cael y cyfle allan ac yn dod o gefndir lle bod nhw'n gallu cael cyfle I gael gwersi offerynnol nag I gael yr offer technolegol gwych sydd ar gael I helpu efo cerddoriaeth. Mae'n neis mynd yn ôl at y gwreiddiau a cofio mae rhywbeth sy'n dod o'r person I hun ydy cerddoriaeth. Mae cerddoriaeth yn rhywbeth sydd yn dod yn naturiol o'r person I hun. A felly wrth agor y drysaw I drio ffendio o pawb yn ffeindio I lais I hun. Wrth drafod be ydy cerddoriaeth, oedden ni'n gofyn y cwestiynau be ydy siapia sŵn ac yn trio dangos be oedd siap sŵn. Mae siap sŵn yn isel ar un ochr a drwm ar ochr arall. Siap sŵn ydy caniad o hwyl. Siap sŵn ydy creu cerddoriaeth yn wahanol unrhyw. Sŵn map dros y lle! Sŵn ydy ffordd swnaf Mae siap sŵn yn rhywbeth tisio. Un o'r pethau o'n i'n teimlo'n yn bwysig oedd bod yn llais I ddim yn dod drwad ar hwn. Digwydd bod ar 9 dehongliad gafon ni o'r ysgolion. Gwaith llais sydd wedi llywodraethu a unwaith eto'r offeryn gwreiddiol I mi ydy'r corff. Un o'n weledigaethau sylfaenol I ynghylch cerddoriaeth ydy bod y llais, bod pawb yn gallu darganfod I lais I hun. Dwi'n gobeithio bod hwnna'n gadael gwaddol bod y bobl ifanc a'r plant ma'n gallu mynd adra a dal I barhau